Kubithetha ngomatswele yile nto mayicini besicela change yethu sicela change uyinike bani imali yakho uyinike wena manje unikile i5 rand i15 rand ngicela change yami soyitshintsha kwemali nike ngo hayi bawuzuya awuyazi wena ubuhlelele hey mfoni ndizinikisile itshintsha apha kudala ndigcile sitshintsha uthethe ngamatswere nomlomo you yendasa hayi nasambe Jini stop change yami sihlobo sami imali change akasho hayi man khalicinge nawe manje ngibhadala 15 rand yesilovo hayi no changes 11 rand fi hayi awuna changes from 11 rand yesilovo awuyeke slow yo ayihela pha kuwe ezabanye abantu ke ngoku abanye abantu chinji thina singeke chomi zibe zethu guys ndifuna ichinji yenu inyanga iphelile dala silindile ilanka zethu thina ichinji zethu umuntu bazothatha chinja ke manje uhlala njani ngaphambili uhlala njani ungakwazi usitshintshela uhlala njani untoni nona ukhuphe yami sisi anasa nesinave nayikhupha awukhupha lo mali awuyakuthetha kakhulu echomzi lantukayo ngumuntu obala imali asinike ichinji kani nimele ngomuntu obala nochomi jonga chomi akho uchomi ke apha ndijonge ufuna imali sethu ebethuna ukubona lokhu oku kulapha ewe haha ebulahle kule weekend ewe yo ebelahlile kule weekend ebengeshushu ezazilamba ingathi yachazi bomvu ewe chomi esimbonile ichokanje chomi inkomo ndiyawatya noba ngamane ndikrwaqula akamoyiki chomi jonga ndiboyika itunda mqhekeza ubani lonto kwanachomi yakhe leya secankwakhe hayi ndinanexesha ndabaqhekeza mna uyandazi batraje akhona praje intoni apha kum ayintoni leyo yintoni leyo hayi ngakulinge ayopraje ndazi ukubani mna rasa ngura batraje hayi ndiva le ndayithethayo uthomvile what is it ewe kasamxelela lo muntu uthetha ngayo lo brat lo wena lonto chomi wake waku lo okomnqwazo omthubi yo hayi mna andizishonga noba hayi asithethi ngawe bhuti asithethi ngawe besizawuthetha ngaye simcenge ntoni hayi unomnqwazo omthubi wena akomnqwazo ndimawuthetha nam ungajikeli bakwehla kule teksi bakwehla baphuma nangabathi ungandilinge ufune ntoni wena ngazi umntu aphume eteksini asizumva kahle kaloku uthetha le nto singeva uthini ikandisi uprate ni taxi ni mayensa mamela metse ke lo mense leyo lo bhuti lo mangathi mna ndithe umnqoza kumthuni mangathi umfana sithetha angulo wawake wa nguye uthumbi endabeni Nobody khalane. Uskathina lo mntu athetha singathethi nawe asithethi nawe wena asithethi nawe you English you English speaking me us ne not Africans understand no you English we can't ngasonqasha abantu ngathoma ndiyazi ufuna lo ngithetha umjonge nanko don't even wear wear a mask and don't
because na corona thini gqithile mva president wethile level 1 saba uyathetha ke wethu wena ungathi uginya impempe awunika usisi lo akabale le mali kanike mamela mamela hayi nasifuna ijiji ina uyisaphe mali lemuntu ngengxaki Can you English speaking and teaching the change? Yeah, because us not hey, for instance, give a lemon and give that one. Hey, I see when I reach a tire. Sometimes 75%. Yeah, but I'm not Rabereza when I could trample. We are Peruvian. Agayazi Lena don't come alive. You cry, you want to you cry. This is stylish. Oh, yabona ngidethelek nawe mna. Jonga. Yabona mathotha naziyo mna. Social distance le. Uyabuya khona sisi. Ungenaphi uthanda nama. Asinayo nemali esithi jonga siyisela ndoba ndinganginotyi noma nontshontsho andikhathali wena usile futhi usile wena usile ubakhwelisa njani bona benganamali uthi 10 jonga ngicela abantu abanayo we fringe, we lingerie, we cram top, we round alcohol 70%. Sofula bayeke la maphara